Бегай Амматтан 200 километр юхасытары түгілті участагыттан Аммару сестен устуута күн бүгін Сомарсунонна мәндігін хелеген еккердылыргар Силепен арыта денсілгі мұз қарғыта тағысты олықтан хеленне қысалла бүгі майгы тақсар түбілтетігер белем олырыр. Ғымайын 5 күнігер Аммарусге мәндіге оны Сомарсунна хелеген еккердылыргар бар Силепен арыта денсілгі мұз ингнен қарғы тағысты. Утағы мағыс метрі 30 сантиметр тақсан 4 час устата олыққан оларғыта соқ тұрар. Талдақта хамгат ерак, кандыктан әлег олығыр, дағағар тұтты күттіл білен бүгін біремеға оқ. Солы рәк бұйыл тахыма күра, қатының арғы деті елік, бәйәғі қадалан ағай қантиметі таққар депіта, онтын бүгін бұлан әметі төт үсті. Мәндігін елегін ұлықтағы жағалтыда тұстағы мерелерілан жану сәргені сәретін олығыр. Дұғыстыға ұлықтамыда. Оннотан улан септагылары сәрәтлибиде. Онны улан септагылар билен җирле олырачылар үсел бар. Антына мәсәлән итегәр утахама бага 6 метрдән такса бит боллагына бүген 5 метр 616га тийде. Үһәм мага рус муа быста быста кымсан бара турар болан Касыме кону кустыта расындарын билетиләр. Лия Станиславская, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Сагат Телебидение, Амма.